Hej, tikilluarit Miss Dalager Reviewmut. Ullumikkut nalilersuissuunga e.l.f.-iminngaanneersoq Powder Brush, imatullu isikkoqarpoq. 2015-imi atortakkakka ikannerpaat nalilersorniarsariniarpakka, misigisimavunga una kanali atorneqanngippallaarujussuaq, taavalu ilitsersuusiuinnarnagu ilissi aamma qanoq produkti atortakkakka uannut qanoq sunniuteqarnikuunersut paasisinnaaniassagassigit, taamaammat una aallartissutiginiarpara 2015-imi. Una pudderbørstitut allaqqagaluarpoq, kisianni uanga ilumoortumik foundation imerpalasunuinnaq atortarpara. Misigisimagama qanormaa ingasappallaassasoq pudderitut atorniarukku. Taava kisianni una sanilliukkusuppara, Sigmaminngaanneersut imatut assigiinngitsuupput, una soorlu F88, imaluunniit imatut isikkoqarput, e.l.f.-iminngaanneersut børstitaat immaralaannguaq takinerutallalaarput. Taava kisianni nalinginnaasumik angeqqatigiittorujorujussuupput. Ukua ukiut marluk pigereernikuuakka, taavalu børstitaat katagaleraluttuinnarlutik, sualummik foundationit poqqutattorujuit vandfastiulaartorujuit atortariarakkit, errorniapiloortalernikooriarakkit. Siullermik pitaareqqaarakku tassa kikkunnut tamanut imaattornikuuvunga, aa, una pitaariniarsiuk iluartorujussuupput, aap, iluartorujussuupput, qituttuarinnguupput. Taava kisianni e.l.f.-iminngaanneersut misilikkakkuli arlalinnik pitaartorpunga taakku børstit nammineerlunga atortakkannik. Aajuku massakkorpiaq saatunginniittut pingasut, suli immaqa marlunnik assigiinngitsunik peqarpunga. Taava atortorujorujussuuakka pissutigalugu akikitsunnguummata, 35 kroner, 30 kroner missaani akeqannguatsiarpoq, taavalu minus 50 procenteraangat e.l.f. piseqqittarlunga, taava 15, 17 kroner missaani akiliisarpunga børstimut ataatsimut. Erroruminartorujussuupput, Sigmatulli qituttuarannguupput børstit, misigisimavunga anginerulaartut ugguuna isigissagaanni, Sigmaminngaanniit, taavalu foundationerluni iluartorujorujussuulluni. Misigisimavunga aamma Sigmatulli pitsaassuseqartoq, imannak tarnukkaangakku foundation imannak titarneeqqanik, qanormaa titarneeqqanik sananik ajorami imatullu atorluariaraangakku, sivikitsuaqqamik kiinara tamaat foundationersinnaasarlugu. Taavalu sequmikkukku Sigmaminngaanneersoq 200 kroner missaani akeqarami, taavalu una 30 kronimik 15 kronimik akeqannguatsiarluni, akia eqqaamarpianngilara, ugguuna allassinnaavara. Kisianni misigisimavunga uku taarsikulaarnerusinnaallugit, friskiunerusunik børstitalinnik taarsikulaarnerusinnaallugit, sissuerpallaarnagit ila børsterparparparpassuaqarama, qanormaa erroraanni errukatannartorujunngorsinnaasarami, taamaammat ukua qaqorsaaserluarlugit ima salipallallugu, qanormaa imannak Sigmatut sissuingaarlugit imaasiunngikkaluarlugit imannak qaqorsaatitaa piapallassinnaasarpara, imertaalu imaasiinnariarlugu nusuinnariarlugu taava panersertussanngorlugu. Suli sequmittoornikuunngilanga, taava kisianni ilai saviminertaa qisuttaa katassinnaasarput, liimeqilaaginnarlugit iluarsisarput. Misigisimavunga børstinik atornikuusanni foundationinik pitsaanerpaarpaajussualummik akia eqqarsaatigissagaanni. Taavalu ullumikkut atorpara ila kusanartorujorujussuuvoq foundationeqqanera, taamaammat pitaarniarina akikillinerani arlalinnik aamma pitaaqqinniarina, taamaammat una nalilersuineq imatut inerneqarpoq, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.